Aña nobo, aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Oyente, bon tardi. Tur hende ku ta skucha nos un felis tardi manera nos ta bisa via di tur e medianan di komunikashon. Un saludo ta bai pa Erika manera nos ta bisa, Feliciano, Renny Winklaar, Boris, tur kos ta bon. Tur hende ku a kome kaba la sa bon apetit i esunnan ku te kome esunnan ku te kome bon apetit esun a kome kaba bon probecho. Hendenan ku hasi aña awe un saludos ta bai pa nan i esunnan ku ta tin kibrante di salu un beterschap manera nan ta bisa. Shownan, den ne momento ki na Boneiru actividadnan di deporte ta un tiki slow, laat mi sa para un tiki ketu, pero mi ta kere ku lo tin basta pa kuminsá si. Futbòl a kuminsá, futbòl ta drai, futbòl ta den, dus e ora ei nos tin mas, nos a papia mas di e futbòl. Di mes Grandes Liga ta para ketu ora ki ta sosodé ku ekiponan ta buska, ta bende, ta kumpra, ta firma kontrat, etcetera, etcetera. Hopi bai bin. Anyhow, esei Renny lo bin kuné djaluna òf ami lo bin kuné dia mi tin mi fecha otro siman ku Dios su poder. Pero ayera tabata tin moveshon despues di Champions League. Mi ta kere hopi hende, mi a spera ku nan a stòp di yora ke men di pasobra e kos a dal nan duru, vooral esun kaminda Liverpool ta dal Real Madrid ei ke men di einan bo ta wak un ekipo, un estrea, un ekipo, un selekshon mundial riba nivo di club ta pèrdè i e no ta drai masha bon den La Liga, kon ku bai bien ta bou ora ku el a subi subi na Spaña te ku el a yega na di dos lugá pegá ku Barcelona ei nan dos lo bai bringa pa wak ken ta sali kampion. Nan ta ainda kosta hopi yòn, bo no por bisa nada ainda pasobra kada kada ekipo tin su momento malu i su momento bon. I Madrid tabata tin esei su momento menos bon i awor aki e ta drechando i mi ta kere ku e lo sigui bai ariba. I Barcelona tabata tin den kuisamento e momentonan bon i ku nan por mantene esei asin'ei ta un gran kos pero si nan no por mantene nan ta kai tambe. Dus ok, dus den Europa League ayera a hunga e weganan. Mi ta pidi mi desculpa cu nos por bisa cierto nombernan di e equiponan, vooral e Oostbloknan shonan. E nombernan ta un tiki, ya, vervelu pa lesa den nos sistema di idioma. Pero laga mi ta purba hasi mi best, mi ta spera ku mi lenga mara na kònòpi na kaminda, ok. Dus mi deskulpa pa esei. Ayera dus tabata tin wega kaminda ku AZ a empatá ku Galatasaray, anto nan a empatá unu unu. Anderlecht kontra Porto, e wega a sali dos dos, bon wega por sierto. Athletic Club a gana Elfsborg ku skor di tres pa nada. Besiktas a gana Maccabi Tel Aviv ku skor di sorry Maccabi Tel Aviv a gana ku skor di tres pa unu di Besiktas. No tin Dinamo Kiev ta pèrdè ku Viktoria Plzen ku skor di 2-1. Lazio Ludogorets ta empatá sero sero. Bo tin ata un nòmber fèrfelu aki, Garabeg, Karabeg FK ta pèrdè ku Olympique Lyonnais ku skor di 4-1. FKRFC. Mihó nan buta e e nòmbernan asina ya nos por lesa nan mas duidelijk, mas sigur. FKRFC ta pèrdè ku PAOK ku skor di 2-0. FCSB ta empatá ku Liones Piraeus, ke men di sero sero. Bo tin Ferencvaros ta gana di Malmö FF ku skor di 4-1. Manchester United ta gana di FK Bodø ku skor di 3-2. Bo tin Midtjylland ta pèrdè ku Eintracht Frankfurt ku skor di 2-1. Nice ta pèrdè ku Rangers ku skor di 4-1. Real Sociedad, ai, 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 Real Sociedad ta dal mi ekipo 2-0, dal Ajax 2-0. Pero Ya Ajax no ta entregá pasobra ora mi bisa e standing bo ta wak ku e ta den e 24 ran despues de ocho den e di nuebe te ku 24. Dus Real Sociedad ta dal Ajax 2-0. Bo tin Slavia Pra ta pèrdè ku Fenerbahce ku skor di 2-1. Sporting Braga ta gana di Hoffenheim 3-0. Tottenham Hotspurs ta empatá ku Roma. Wega tambe tabata un wega tremendo. Despues bo tin Twente di Hulanda ta pèrdè 1-0 kontra Union Saint-Gilles. Kemendi bo ta haña ku den Europa League kos ta sigui den desèmber, 11 di desèmber, einan kos ta sigui 12 di desèmber i sigui bai. E tabla kaminda ku e promé ochonan ku ta pasa dirèkt, dus di un te ku ocho lo pasa dirèkt pa bai forma ku e dus dieseisnan ku lo sigui. Bo tin nan ta hungando ora ke nan di sinku ronda, nan di sinku wega. Bo tin Lazio ta na promé lugá ku 13 punto, Athletic Club ta ta tambe tin 13 punto, pero e su doelsaldo ta ménos kaminda ku Lazio su doelsaldo ta nuebe, Athletic su doelsaldo ta plus shete. Bo tin Eintracht Frankfurt tambe tin 13 punto, ma su doelsaldo ta sinku, plus sinku. Galatasaray tin 11 punto, Anderlecht tin 11 punto na di seis, na di sinku lugá i nan tur dos tin un plus kuater den doelsaldo. Djei na number seis ta Ajax, ke men di Ajax tin 10 punto, ke men di Ajax ta den e ochonan si sosodé ku awor aki nan mester pasa pa e segunda buelta. I nan tur falta tres wega ainda, ke men di tur por al nuebe punto. Ke men di, ya, Ajax pèrdè un mas ainda no ta problema, paso ku bo wak e tin dies, un punto mas e tin 13, e ora ei e ta keda den e ochonan, te na ora e no keda den e ochonan na e momento ki e por kai den e number nuebe te ku 24. Bo tin Olympic Olympic Lyonnais e tin Nan tin djes punto tambe mesco cu Ajax, ma nan doelsaldo ta menos. Bo tin Rangers tambe cu dies punto, doelsaldo ta menos. Esey ta e ochonan. Ke men di sosode cu ta tin bay sigui pa e siguiente buelta ora aki, bo tin e ochonan cu mi a nombra ey lo sigui. Djeynan di nuebe te ku 24 bo ta haña e diferente de teamnan ke men di e ora ei bo ta wak e team inglesnan ta drai tur ta kasi ta den e di nuebe te ku 24 den e ocho promenan no tin yun si Rangers Rangers ta e den nan ke men di esei ta nifiká ku bo ta haña tòg un campeonato fuerte pasobra hopi di e ekiponan aki nan ta den Europa League pero ta ekiponan cu ya tabata tin un aña malu prome y ta ekiponan cu hopi bia tabata den Europa Cup één despues sigui nan ta papia di Champions League y awor aki bo ta mira door di Of nan a kai un tiki chikitu den nan kompetisi of via di e rondonan promé pa yega Champions League. Nan tin e kapasidat ku pa yega Champions League. Ke men di nan e ora nan ta kai den Europa League. Dus esei tabata un tiki di Europa League, di Champions League ayera mi kolega Renny a amplia over di dje. Ya, e mayoria kos ku nos tabata bisa ku tur hende su su focus ta riba e parti di Real Madrid, kaminda ku Real Madrid ta pèrdè ku Liverpool, esei ta un kos hopi yammer pa Real Madrid, pero ya, un tin modo di hasi, bo por den wega di futbòl bo tin ya bo tin pèrdè. Bo tin empatá i bo tin gana. Un di nan bo por hasi. Bo por hasi tur dos. Ke men di esei. Nos tin un oyente na liña i oyente bo ta den aire. Tardi. Alo. Bon tardi. Alo, ta ken? Editorial Nicolas. Ah, Nicolas, kon a bai? Bon bon. Aha, konta nos. Ah, E internet un tiki malo di banda. Ablief? Di e internet un tiki malo di banda na. Di kon? Ah, mi ta na Sint Maarten. Ah, ya, ya. E ora bo sun bo bai pafó? No, nos no ta bai pafó. Ya, ya, ya. E ora ei kiko ta e siguiente plan pa e karedanan? E kareda di Merka tabata e final. Awor aki Angel mi ta na isla riba pa trabou. Aha, ok, ok. Dus, dus e ora ei na Sint Maarten boso mester a hasi e parti ei? No, no, no. Awor aki mi mester lo bin Isla Riba pa trabou, no pa deporte. Aha, ok, ok, ok. Pasobra mi a mira bo, mi a mira bo riba Facebook kaminda, bo a manda potret pa mi anto kaminda ku bo ta yega Boneiru of kaminda ku bo ta bai? Mi yega Boneiru. Ah, bo a yega Boneiru. Anto kon a bai despues? Konta nos. A bai hopi bon. E organisashon a haña hopi great ku un isla asina chikito a logra bai ku e premio. Anto bra ku nan a keda asombrá, keda puntra na unda Boneiru ta keda. Ok. Awor aki kiko ta bo next step? Next step ta pa sigui train na Boneiru. Anto bra hopi chèns mi ta bai wak si mi por logra bai Las Vegas den aprel. Den aprel. Pa bo bai, laga nos bisa pa bo partisipá den e e e evento grandinan aki, den e toernooi grandinan aki, kon bo ta wòrdu invitá òf abo mes ta geef door ku bo t'ei? Kon esei ta bai? Konta nos. Aki nanan, dor ku awor ki nan konosé mi, nan ta invitá mi. E promé bia nos a eigenlijk mèldu ku nos ke du mei. Anto bra eri e ta open, ke men bo no mester tin eigenlijk un organisashon su tras. Nan bisa si mi ke bai kore e e autonan mas chikitu anto nan ta kai bou di Roar of Ifmar, eri mi mester ta afiliá na un federashon ku si ta den e lista ku tin magi dumei. Nan bisa si tin un kareda na Miami anto bra mi ke kore e on road auto een op tien skaal. Mi mester topa mi club na Kòrsou ku si ta ingeschreven na e federashon ku tin magi dumei. Anto eri ku e team di Kòrsou mi lo por bai Miami, Chile, Colombia, asina, Italia. Dus, Ke men di Boneiru mes no tin nada. Ora bo ke bai hunga futbòl bo mester ta afiliá pa bo bai hunga. Si bo ke bai hunga vòli bo mester afiliá na e federashon, juist. Awor, Esun ku bo bai lasu na California ei, bo bo tabata inscribí serka otro un grupo. Esei tabata un grupo di California of di unda? No, mi ta gewoon, ya, bo ta riba bo mes, pero e DRT California ta esun ku ta sta li, nan ta yuda bo. Nan ta mira ku, ey, esakinan ta hende nobo, laga nos yuda nan. Sa ku un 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 amigu op afstand, sta li bisa. Ya, ya, ya. Anto e e ora ei ki ta bai pasa? Bo ta bai bo ta bai afiliá na Kòrsou na e momento des pa pa mart bo di òf bo ta bo tei kaba No, na esaki ta Kòrsou? open, esaki ta open ainda. Dus mi no mester afiliá, mi mes por bai ku mi mes e sobrá Otro amigunan ku ta koriendo na Boneiru tambe, Ivan, Dwight, tur hende, nos tur por drenta un avion, anto nos tur por bai Las Vegas bai kompetí. Ok, ok, ok. Entonces esei, esei lo ta un challenge grandi pa bo. Korekto. Bo, bo ta kere ora ku bo bai na nan, mane e, e eventonan ei kuantu hende asina ki ta bishitá nan mas of ménos? E esun di Las Vegas esun mas grandi, bo ta haña bo eigenlijk ku tur bishitante di e casino hotel por pasa wak, pasobra e kareda ta letterlijk parti pafó di un hotel renombrá na Las Vegas. Ok, ok. Dus. Entonces bo tin hopi hende ta bai inscribí. E ultimo kareda ku mi ta ta aki mes. Nos a tin 178 inscripcion. Rond mundo. Den tur, den tur e seis shete den tur e seis shete categorianan cu tin. Okay. Dus e, e con chikito e lugar ta ta, esaki tabata hopi grandi na hende mes. Awor, den ki categoria bo ta bay core? Den ki schaal? Pa hendenan sa mas o menos. E categoria mas importante pa mi ta esun di one fifth, ta een op vijf. Ta esun cu eigenlijk mi a gana cu ne ora aki. Anto den e categoria mi por kies eigenlijk tres soort di auto, e buggy, e truck y e electric. Oké, oké. Anto esey mi por kies e een op acht tambe. E ta un tiki mas chikitu, anto mi por bai eri ku bateria. Dus eseinan ta un ròl. Pasobra bo bo tin e mesun outo ta kore riba nitro tambe. Ora ora bo papia di e schaal ei een op tien, bo bo tin e ta bai p'e largura, awor e haltura awor kon bo tin ku mira e tambe ta schaal een op tien? No, e e e largura e ta keda gran e E ta bisa asina aki, Mami sa een op vijf ke men sinku bia e auto chikitu ta un auto grandi. Ah, ah. Pero, pero sinku bia e auto chikitu, kua, kua, Kua midí bo tin minimal pa outo chikitu ku bo ta bisa esei bo E no bo tin feita hasi mas un grandi? meter sigur. Ablief? Mi no sa un meter. Ah, un meter. Ok. Un meter sigur. Mi no sa fe mi kabes kiko e Ok, e ok. measurement ta pero mi sa ku e mi tin plan un tiki pa hinke den un maleta. Ora ora ku bo bai e e karedanan aki bo outo mester wòrdu midí etcetera? No, no. Nan nan sa direct na ora nan wak e marca nan ah no Ah. esaki esaki ta bon. Ah ya, ok, ok. E ta bai p'e Pues, marcanan. e ta bai p'e marca Ah, tambe. nan Nan ta mira eri cu esaki ta un one Ok. fifth. Ya, Mi no ya, mi no por ya. gaya nan cu e e 1/8 por bai core 1/5. Dus ta nan ta mira cla cla ah no esaki ta cu un 1/8. Ok. Ma manera mi a bisa bo ora cu bo ta na Boneiru cu bo bini den programa nos ta amplia mas tantu over di e parti ki ya nos oyentenan ta Tambe ya por ta comprende, si. conoce e parti di e e e auto chikitonan aki tambe mas tantu. Ami ta hopi great con boso ta maneha e autonan ahi. Bo sa? Hopi great Si, riba si, si. remote control. Correcto, correcto. No, hopi training, hopi training. Ya, ya. Bo tin un hobby asina aki, ta hopi bon. Anto, bo ta na Sint Maarten ora aki pa trabou, no, no, bo ta bayendo Saba bo di pa trabou, anto esei Correcto. tambe, ki dia bo ta bek na Bonaire ora ei? Mi ta kere aki dos siman. Ah, aki dos siman. Ok, Correcto. mi ta, bo tin Nos ta tene algo. contacto, no worry. Ya, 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 ya. No, trabou, trabou tambe ta hopi importante cos ei. Sí, no, no sé en Sin qué, dje, me sin en dje qué bo por otro un come. tiki krap, pero el a bai sí. Ya, mhm. Awel, Nicolas, ora bo t'ei, bo ta pasa cerca nos, bo mesa, bo ta Correcto. laga mi sa tuma contacto cu mi, bo ta bin cerca nos ya, nos a combersa mas great, mas largo, nos a dedica un programa con completo e ora ei na e Correcto. auto chikitonan. Un, Sí. un pregunta toch, pa Boneiru mes, boso tin competitie, boso tin, no, of, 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 laga nos bisa toernooi, etcetera? E esei ta di schedule, e idea t'ei, nos tin cu djis wak con nos ta bay inkele anto ki dia, anto na unda. Dus e e ta e ta e ta den su ya e ta trempa ainda pa bisa un ke otro, pero e ta bay bini si. Nos tin cu bay regel wak cu Indebon un locatie, nos tin papia cu gobierno si nan por logra drecha un veld teori tog na Onima of nos a buskele otro caminda cu ta cu ta mas handig pa butele. A misa manera bani un beach tennis ei por ta nos por traha un parkour einanan antobra nos por organisa eori e prome evenemento di RC na Boneiru. Awor e e e e e grond e vlak di kiko e mester ta? Di asfalt, di beton, di tera, di kiko? Di Gravel? tera. Di tera? Di tera, di tera, si. Ah, ya. Tera fini, si? Si, y probablemente no menos piedra posibel. Ya, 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 ya. Si. Dus nos tin cu wak con nos por drecha un, un, un mix di tera cu klei, cu caliche, cu tur cos pa e por bira algo duro. Cu cada bia bo ta keda moha, plat moha, anto nos ta traha un track, bo ta un show. Ya, ya, ya. No, dia, dia cu boso por haci coy lo ta hopi great. Mi spera hopi hende lo bay mir'é tambe. Bo Sigur cu mesa si. pasobra E, e pa. ta, e ta riba un planning, pero mi no sa pa ki dia. Ta mesun cos cu, cu pickleball. Pickleball ta tuma su cabes pa riba, prome toernooi ta biniendo, dus e asina ta bay bira pa RC tambe. Ok. Awel, e ora ei mi ta bisa bo nan teki nan felis weekend, werkse i Danki, te danki ora ku Reis. bo bolbe nos ta nos nos ta warda bo pa bo bin kaba duna nos splikashon di e e deporte aki. Awel bon. Bon? Masha danki Reis. Masha danki Ok. Nicolas, te Felis otro atardi. bia. Bon? Esei tabata Nicolaashonan un deporte hopi apart ke men di ke auto chikiritunan ahi bo mesa ku remote control bo ta bo ta bo ta kore nan. Kon ei nan ta kore masha duru mes tin ora asina ki mi ta mira nan ta kore nan riba vooral riba asfalt riba sierto parkeerplaatsnan nan ta hasiele awor aki Nicolas ta bisa nos ku e band mester di tera un tera ya tera special menos pieda etcetera poko poko bo ta mira via e programa aki nos ta siña tambe. Paso tur esakinan ta kosnan ku mi ta sa, ma pero mira bo a mira na kore, ma pero tòg tin detayesnan ku lo ta hopi great ku nos por sa. Anto e ora bo ta komprondé e deporte tambe muchu mas miñon. Paso ta bo ta haña un deporte leuk ora ku bo ta un ramo di deporte leuk ora ku bo ta komprondé i bo sa e materianan kiko ta kiko rondó di dje. Sí, bini bek. Awe na dado mi ke mi ke elaborá un rato riba nos kampionato. Ku te n'e momento ki mi a wak kasi tur wega òf sierto di nan un gran parti i mi ta bai ku e skornan i Kon e tabla di posishon lo ta na e momen ta na e momento aki despues di un kada ekipo honga un partido ku esepshon di Flamingo. Flamingo so no a mira akshon den futbòl na Boneiru. Trouwens mi tin ku bisa tambe ki yama Titans, Titans Uruguay e muchanan di U 17 Nan ta na sali awe pa Colombia, JCB ta tin contacto cu Randy pero n'e momentonan aki nan ta den avion rumbo Medellin. Ke men di tambe nos ta keda otro siman cu Dios ke nos lo bin cu update riba con nan a bay, con buelo bay y con nan a train pasobra parse djadomingo nan ta bay dal nan prome training, djamars nan ta hunga nan ta hunga nan wega. Bin sa ku ta dos òf ta un wega nan ta hunga, pero en todo kaso nan a bai pa un siman, mi ta haña ta un algu masha great mes ku nan ta bai pa bai eksperensiá, laga nos bisa sierto nivelnan, si otro tipo di futbòl i i sa einan nan ta hunga futbòl mas duru, mas físika pa nos sa presis kon ei banda futbòl ta wòrdu hungá i. Mi ta deseá nan tur sorto di éksito, train bon, siña hopi. Bo sa, ya bo ta bin Boneiru ku eksperensia i na dado momento ku boso por pas'é over riba esnan ku no a bai òf ku no por bai. I ya, i por ta nan ta haña mas smak e ora pa sigui hunga i bai Colombia òf Hulanda òf whatever, Merka. Tur ekipo ku por hasi e kos ei pa ami lo ta masha masha great mes. I koperashon mi ta kere semper den pueblo boneriano ki ora ku un ekipo, ora ku un vereniging, ora ku mester di yudansa nan ta yuda ku bendementu di karchi, di barbecue, di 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 lopen, di tur kos nan ta Bo bo hasi, nan ta yuda bo, pasobra ami mes a yuda kooperá, ke men di kada granito ta bira un kos grandi. Bon, Boneiru e promé wega dia 24 onga ariba Peru, mi ta un samenvatting hè, un resumen, ariba Peru, Uruguay kaminda ku Uruguay ta gana ariba Peru ku skor di 6-2. Hopi gol mi ta haña. Real Rincon dia 25 onga ku ATC. Real Rincon ta gana di ATC ku skor di 9-1. Skor hopi haltu. Mi a kombersá ku sierto hungadónan di ATC pasobra mi konosé diferente di nan. Nan di ya, nan no a bin train, nan no a yega training. Dus esei por ta un un pakiko. Mashónan Tende ki huntu ku Ibis i Rose yena nan manera bo sa hasi antes den paki pikòp Ibi hiba nan training buta nan kore buta nan train masha bon mes mi amigu Fortje ban mira man na obra pa baha e score ei i buska viktoria ke men di bo ta haña ku bo so mester kuminsá hasi algu pasobra pèrdè ku un score asina ki e no ta e no ta dushi. E no ta sinti bon, pero ku boso sa e foutnan ku ta train bosnan no tabata train. Ban mira shonnan, man na obra, ban train, ban train pa nos por yega leu, pa nos por yega sikiera den e seisnan. No dia 26 nos tin Young Boys Juventus, e wega a sali 3-3. Akinan mi kier a bisa un parti ku kaminda pa ami tur e golnan ku a wòrdu marká, mi ta kere ku e gol ku Ricky Jansen a buta e tiro liber ku el a depositá den e 90. Den último minütnan di partido empatá e partido 3-3 ta un joya di gol. Shonnan, ta meskos ku bo ta mira na televishon ora ku nan tira doi tiro libernan, pasobra ta diferente tin kon nan ta tira e tiro libernan. Awèl, e lokual ku Ricky a buta ku sintimiento, ku feeling, un sla di bala na lugá, nauwkeurig, nou mi sa e palabra papiamento, despensa, pero zuiver, zuiver el a buta e kos ei den 90, mi ta kere ku un keeper lo por yega e bala ei. Ni mas si bo buska Dino Zoff, bo buska Amaral, bo buska kua ku ta bin buta ei bou, nan no ta yega e tira ei di super, super sikur ku e tira ei tabata ta. Ricky, danki. Mi ta spera ku bo por siña e muchanan awor ku ta lanta awor aki e tipo di tiro libernan ei, e sla di bala i abo ta komprondé ora bo repartí e bala ei den su den su partinan pa bo posishoná bo mes i kua parti di bo pia, kua parti de bala bo tin ku dal. E teorianan ei ta grandi. E teoria ei ami a siñ'é segun meneer Salomon na Kòrsou den ku e yòn e ta hende di Yòn Colombia. Salomon ta mi meneer di skol, el a muri tambe, pero e tabata duna e tipo di teorianan ei na e muchanan di Yòn Colombia. Ton mi tabata siguié kon e ta verdeel e bala den diferente parti, anto e ta bisa ku kada parti kiko e bala ta hasi. Esei ami por e ku bala e softball, ke men di ora mi tene bala mi por bisa presis kiko e bala ta hasi, ke men di esei tambe ta unu. Dus Young Boys, Juventus 3-3, un bon partido trouwens. Kaminda ku Juventus ta kai a kai patras, el a bringa bringa bin bin empatá. Den dia 27 nos tabata tin Vespo Estrellas. Akinan Estrella ta kai chikitu kontra Vespo. E wega ta sali 2-1. Ya, Vespo tambe tin su dos tres puntonan den su prome partido. Sali cu e tres punto, esey ta hopi importante. Ayer anochi nos ta tin Vitesse Independiente, caminda cu Vitesse ta dal Independiente cu score di 4-1. Mi ta bisa cu Vitesse a bini ta haci un bon trabou, caminda cu Independiente e no a. Sigui riba e mesun tur turen kaminda ku el a kaba aña kampeonato di aña pasá. I Vitesse bo mira el a krese un tiki, mi ta spera ku nan sigui asina moda ku nan por yega hopi leu. E standing na e momento aki Real Rincon ta na prome luga, e tin nuebe gol na fabor, nuebe uno kontra, su doel saldo ta plus ocho. Ke men di dor di esei ta buta tambe ku e ta na prome luga. Paso Uruguay dus tambe tin tres punto no. Uruguay tambe tin tres punto kaminda ku ta e tin seis hinká, dos permití, su doel saldo ta plus zes. Plus vier, sorry. E e, siña konta mi yu. Vitesse ta na di tres lugá, kaminda e tin kuater hinká un el a permití unu, su doelsaldo ta plus tres. Vespo tambe su promé wega ta ganá, e tambe tin tres punto, kaminda ku ne ta hinka dos, permití unu, su doelsaldo ta plus unu. Young Boys ku Juventus ta na di sinku ku seis lugá natural, nan tur dos tin tres hinká, tres pèrmití, ku doelsaldo ta sero. Djainan na di shete lugá nos tin Estrellas ku tin un pèrdí den e kaso ki kontroversia la hinka un gol, pèrmití dos, su doelsaldo ta min unu, ta p'esei ta na di shete. Na di ocho lugá nos tin Independiente. ta pèrdè. E ta pèrdè ku skor di 4-1. Su doelsaldo ta min dri. Djeinan bo ta haña Ariba Peru ku a hinka dos, pèrmití seis, kaminda ta pèrdè. Su doelsaldo ta min kuater. I number dies nos tin nos pober ATC. Ibi Serous ta kita pasando? Lanta riba, ban move muchanan Ibi. Kaminda ku nan ta hinka unu, pèrmití nuebe, nan doelsaldo ta min acht, min ocho. Manera mi a bisa kaba, Flamingo no a mira akshon. Flamingo, ya, mi no sa e ta bai mira akshon te otro siman ku Dios ke, ma djadumingu e kampeonato ta sigui kaminda ku bo tin ta un di desèmber, kaminda ku bo tin ariba Peru ATC, ban wak, ATC akinan boso dos ta den bom, ban wak kuai nan ta kita bai su tres punto, kue su tres punto den e siguiente wega. Shownan. Den siman aki, paso awe mi ta hacié mas un resumen, den siman trai lomba aki, ta tin hopi, mi ta tende e cos aki hopi, na dado momento m'a pensa mi ta duna un contribucion riba dje cu ta e asunto di stadion na playa. Shona, mi ke duna. Mi ke mi ke buta paso hopi bia mi ta tende gritonan emoshonal. Ku gritonan emoshonal òf papia emoshonal no ta yuda ku nèt nèt nada shonnan. Bo mester por re reflehá, bo mester por pensa, bo mester por buta kosnan ban di otro, buta nan den balansa promé ku bo reakshoná. Di tal manera. Ok. Renny ta papia esaki tur ora, mi ta, esei ta un banda den medalia. Pero otro un banda den medalia bo ta haña, mi ta bai bisa exigencianan di un stadion. Ora bo ta papia di un stadion, bo mester ta será. Será no ku waya. E mester tin di bloki of di material. E material esei mi mi no por bisa ma pero no te na un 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 cierto haltura. E mester tin un tribuna, e mester tin su kleedkamernan di mes wc, e mester tin su kamber di emergencia, e mester tin su kantina, e mester tin diferente kosnan ku ta exigi di ta yama un stadion. Paso ma bai wor un boek natural di mes bai buska kiko ta un stadion, kon ki ta kondishonnan di un stadion. Anto mi a saka esakinan pero bo por amplia bai shen punto mes si bo ke, pero esakinan ta e basicnan. E mester ta será. E material awor aki mi no sa pero pasobra nan ta papia di nan ta papia di un stadion chikí na Boneiru aki nan ta papia di stadion grandi nan e ta será ku tribuna ku bo mira bon un stadion rondó di dje tin trubuna ke men di un vèlt e ta será ku tribuna. Anto djeinan bo por sigui amplia un stadion ku tur sorto di kos. Bo por bisa, Mi ta hasi rondoi dje bou de tribuna, winkelcentrum, bo por hasié lugá e gobièrnu, bo por hasié tur kos. Oké? Dus, un stadion shonnan mester ta kumpli ku e konan básiko aki. Mester ta será. Mester tin tribune, mester tin kleedkamer, mester tin wc, mester tin kamer di emergensia. Dus e sinku kon ei ta konnan básiko ku bo ta papia di e palabra stadion. Awor pregunta na tur hende pa bo saka bo konklushon. Na playa. Locual cu tin shonan no ta un stadion, ta un veld di bi cu e e tribune ta ontbreekt. Na Elion Flores bo ta papia di veld Elion Flores. Ta un veld e ta, e ta será ku un muraya kaminda ku bo por pasa mira tur kaminda, tin un tribuna chikitu bèrdat, pero e muraya no ta sufisiente haltu. Bo ta haña na Rudy Boezem, tin un veld di Rudy Boezem. Ke men di einan bo ta mira ora ku bo ta papia di un stadion, bo mester ta kumpli ku e sierto eisennan aki. Nos tin un oyente na liña, oyente bo ta den aire. E rey ta Giovanni Salsbasso. Ami sa con e papia emociona ora mi papia. Tene ki wak ayer no ami cu un guy portero ex portero di Uruguay mi ta ta Juventus tambe nos ta sinta wak un weki bala di e plachinan cu mi bisa boso di beton mane nan a traha e hotel na na Playa Leche ey. Asina. So e Jamaica nan aki tur ta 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 na FIFA nan na bal to. Si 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 si. A wel cu Colombia nan cu tur camin petrolero nan aki wak tur e team nan so a tin team no cu tin hopi cen. Ta p'esey nan ta e stadion nan asina ey. Si pero Bo pero. como de anto e na e trabaho profesional anto nos no ta un stadion asina ey. Ok. Ta kico t'e motibo? Abo sabe con e como deputadonan ta bay lugar na e banda mira? Esey si. No, ta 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 hallo, ban serio ke con nan no. Si no, So me ker. Awo, t'esey, t'esey bo laga mi, bo papia, bo bo ke mende bo bisa locual cu mi ta ker bisa prome cu mi a bisa pero mi ta hamber. Fácil, fácil nan traha stadion, e con anto con nan na na lugar, so me kere cu tur e lugar ne na FIFA na e tor. Ami ke ta mira un wey bario di Jamaica yera den un stadion asina ey cu otra hay bloki sin dak paso nos na malcria no ke pon di luz ey. Si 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 ma pero e ta Claro sera. no ta tuca mira aba la tardi. Ta no so bay bon nochi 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 bo sa con? Si si. Me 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 a sigui tende bo bon paso un tardi ruman Si si feliz. danki danki Giovanni bo Giovanni bo tin rason wak e palabra ta e tribune no ta me no nan no ta exigi dak pasobra na Kòrsou bo mira tin e parti tin e parti parti pabou tin dak pero henter parti pariba ku parti nort ku parti sùit no tin dak. Anto e no ta papia di e tribune mester tin dak, e nan ta papia di mester tin un tribune kamin pa hende sinta. Anto esei te. Anto m'a haña e informashon ki tambe un biaha di Patrick Mariana, pa esaki tambe ta tin hende ta diskuti over dje, un stadion Bo no por hinka, laga bisa ku ne ta karga mil hende, bo no por hinka 2000, 1500 hende den dje, pasobra bo mester hinka 75% de kapasidat den dje, esei ta pa kalamidat, esei ta pa sosodé pa e parti safety, ke men di esei bo mester hasié. Awor na playa. Locual cu ta tin un veld e falta un tribune. Nos por hunga bala riba dje, si, pero un futbol di FFB e no ta bay. Esey bo mester pensa bewust, no no pensa emocional. Ok, nos tin un oyente na liña, oyente bo ta den aire. Tende Rey, cortico asina ke mi ke pa bo bisa mi no kico ta pasa cu nan no ta transmiti e e weganan di futbol. Anto mi ke sa kon e wega djayera a bai. Pasobra ta ora ki mi ta skucha bo. Bo a tende? Anto mi ta puntra no, no tin un hende aki na Boneiru òf e pueblo boneriano mes no por traha un stadion? Mi ke mi ke tende bo kontesta. Masha danki. Dus, Ibi, lokual ku nos mester Boga p'e exigí awor aki di federacionnan, di gobierno, di di ami no ami no sa bo sa hende cera cabes pa tra drecha e parti e veld cu tin awor aki manera mi a bisa p'e bira un stadion. Mester cumpli cu tur e eisennan ey, e exigencianan ey pa e bira un stadion. Pasobra awor aki nos no por yama eynan un stadion, shonan. Por fabor, comprende kico mi ke men. No pensa emocional. Pensa Real, pasobra si mi bisa bo e e e eisennan aki ta locual cu mi a saca for di reglanan di FIFA, reglanan, mi a bay woordenboek busca kico ta un stadion, wat is een stadium, hoe ontstaat een stadium, etcetera, etcetera. Anto mi a bin cune pa nos sa ta kico e cos ey ta. Shownan, bo tin, nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire? Rey, Aha. konta Jan Simon es bai ku Ama mira stadion será ku palu kompleto den Karibe kini. Vamos riba tur e stadionnan. Si. Vamos riba tur e stadionnan. Mi sa. Pone. Si. Lokual a pasa mantenshon ta su kos. Si, korekto. Pone. Sigur, sigur. Vamos riba tur e tereno Gran Karibe. Si, si. Ma un hasta na Haiti, ma un na Bresca ya, ma un hasta na Irak. Ma, ma uno ku bo bai weganan ofisial ta tuma lugá den den lugá será. Nan ta papia di material. Anto, anto leu mai, anto den sentro di siudat, na Costa Rica na sur. Bo mane? Ta den stadion ta pará den sentro di siudat. Ya, esei a dependé bo eskoho, Molis. Ah? Esei ta dependé. No, pero e, e, wak, e ta bai mester cuida. Mhm. Ok. Bon, eh? Sí, Nan sí, ta sí. cuida. Sí, sí, sí. Bo, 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 bo tin rason. Bo tin rason. Mhm. Mi ta, Nan mi, ta cuida. no, esei ta bèrdat. Nos tin kuminsá esei, nos tin kuminsá hasi esei. Kuminsá cuida. Mhm. Bon, eh? Sí, ok. Danki Maurice, masha masha danki y shonan Boris ta canta safe aki nos a pasa ora pasobra e ta e parti aki tabata hopi interesante dus awe mi a trece pa boso dilanti kico ta un stadion na momento cu bo sa esey pensa bo bon e ora ey pa bo por duna bo opinion a base di e regelnan ey e ora ey mi ta bisa te Otro siman ku Dios ke, un felis weekend pa tur tur hende. Danki. Ai ai ai! Galiña, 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 galiña! Kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, manera mi kolega Renny Winklaar ta bisa, galiña òf gai ta keda ora bo tir'é den panchi, bo no sa ta kiko ta, shonan. Bèrdat, ku ta pia drechi bo ta mira òf ku ta pia robes bo ta mira, esei sí bo por mira, pero ku ta gai òf ta galiña, esei bo no sa. Come bo ta come tur ta smak e mesun cos cu nos ta bisa galiña. Esey bo ta haña na Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm. Caminda cu ne ta ofrece bo tres galiña pa solamente dies dollar shonan. Esey ta win, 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 win. Win na Punta Blanco Chicken Farm caminda cu ne ta ofrece bo tres galiña pa dies dollar so so. Bo por yama Win na te numero di telefon plus sinku dos bia nuebe tres bia shete sinkuenta diesdos. Palabrá kuné tende ki bo ta pasa buska bo galiñanan bai bo por hasi tur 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 kos kuné hasa hasi barbecue traha salada di pechi galiña kon masha dushi mes esei tin tin hende ta traha mas dushi ku otro pero kon ku bo mir'é kon mir'é ta algu dushi bon. Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dollar seca wing wing wing. Nos tin Santi, Santi Rainwall Spa and Body Care, e ta situa na Kaya Amsterdam 29, shownan tende ki damitanan, bon herennan tambe, bo tin stress. Stress ta tal bo riba bo skouder, karganta, lomba, ha? Pianan ta yen stress ku bo ku ta tembla ku bo no por hasi nada. Mira kishonan, bai einan, djis bel Santi, traha afsprak kuné, bai e ta duna bo un mansashi no, saka tur stress fe bo kurpa, bo ta sali Sprinchi sprinchi rumannan tende ki Santi locual cu ne ta haci tambe tin su manicure pedicure tur e curnan ey caminda cu ne damitanan ta drenta. Drecha nan body, drecha nan tur nan kosnan. Bo ta drenta manera un karawachi, bo ta sali manera un limozin. Awe ta djabièrnè, bum, hasiele pa mañan djoske òf nochi bo sali bai bo happy hour, sprinchi sprinchi, bo ta sali manera un limozin. Tende ki, Santi, bo por bèl'e traha un sita ku nele kaminda ku bo ta bèl'e na shete ocho kuater, dies 44. Santi t'ei pa sirbi bo. Omiras ta partisipá ku nan ta será di 25 di novèmber te ku 2 di desèmber. Ke men di despues di 2 di desèmber bo por sigui bèl bo Omiras. Ya bo sa awor aki bo no por haña e dianan aki bo ta keda falta di e spinasi. Ke men di e batata machiká ku e spinasi. Bon, ya ora nan habri bo ta bolbe dal atrobe pa bo kue forsa. Nos ta deseá tur hende un felis Weekend shonan, hasi tur kos bon den weekend aki, hasi tur kos ku bo mag hopi ma no di mas. Danki te djaluna ku Dios su poder. Peters Restaurantje Bonaire Supermarket.